Enak banget mereka. Eh, si Abang masuk rumah itu assalamualaikum, malah nyap-nyap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang siapa sih, Bang, yang rese? Siapa lagi tuh kalau bukan si Rohmat? Haji Karim, warga. Masa si Rohmat suruh gue minta maaf karena sudah nuduh Neneng selingkuh? Hah, apa dia gak ingat dulu? Semua warga dengan semangat berapi-api menuduh si Amin teh maling tuh. Perubahan. Eh, Min, supaya lu kagak pusing, dengerin tuh omongan Babe. Ayah. Ayah mau nyusul ibu ya? Iya tapi nggak sekarang ya. Bentar. Wah, Neneng udah bener-bener berubah. Kagak mau dia nelpon gue. Ayah. Ayah mau nelpon ibu ya? Enggak. Cuman ada SMS aja tadi. Udah belajar dulu ya. Pak Rohmat, saya sama warga mau minta maaf nih sama Pak Rohmat, sama Amin. Ternyata bukan si Amin yang nyolong barang-barang warga. Astagfirullahaladzim. Pak RT, lain kali kalau apa-apa itu dicek dulu dong. Kok jadi nggak enak nuduh si Amin kayak gini? Ternyata si Pandi sama temen-temennya, ya termasuk anak ayah juga yang ngambil barang-barang itu. Katanya sih mau dijual di tukang loak. Dan duitnya mau dikasih sama Amin buat bantuin cari rumah baru. Tuh kan, mulia banget hati itu anak-anak mau bantuin si Amin segala kayak gitu. Aduh, gue jadi nggak enak nih. Bener Pak, kita juga mau minta maaf sama Bang Amin. Tapi orangnya nggak datang untuk musola. Ya udah kalau begitu kita ke rumahnya Bang Amin saja. Ah, nggak usah ah, gua males, kagak semak gua. Leh. Bang Soleh. Leh, sebentar. Leh, gue mau minta maaf atas peristiwa tadi pagi. Gue udah nuduh si Amin maling. Enak aja minta maaf. Makanya ngomong tuh dipikirin, jangan mancing tuduh aja. Iya. Gue minta maaf, ini demi anak-anak. Terus mau lu gimana? Masalahnya di anak lu. Anak lu selalu bikin masalah, bukan di Amin anak gue. Gue tuh mau minta maaf, Leh. Ini demi anak-anak. Bukan mau cari siapa yang salah, siapa yang bener. Anak lu yang salah. Anak lu itu selingkuh di belakang si Amin. Itu masalahnya. Lu nuduh anak gue selingkuh itu berat tau gak lu? Apa itu udah lu menuduh si Amin nyolong itu bukan tuduhan yang berat? Lu nuduh anak gue selingkuh itu berat. Itu berarti lu ngila anak gue lu. Jadi lu maaf ya? Lu maaf. Udah hajar aja. Astagfirullahaladzim. Sudah. Ini musola. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Masya Allah, Bang Soleh, Bang Rohmat, ada apa? Hah? Abis sholat kok pada mau berkelahi? Ini pasti gara-gara nggak mau saling minta maaf nih Pak Ustadz. Iya nih. Bapak, Rasulullah bersabda, orang-orang yang kuat bukanlah mereka yang memenangkan pertempuran atau pergulatan. Tapi orang-orang yang kuat adalah mereka yang bisa mengendalikan hawa nafsu dan emosi pada saat marah. Dengerin. Dan mengampuni serta memaafkan itu adalah perintah Allah. Dalam surat Al-A'raf ayat 199 Allah berfirman, dan jadilah pemaaf dan suruhlah orang-orang mengerjakan hal yang makruf dan berpalinglah dari orang-orang yang bodoh. Di surat yang lain Al-Hijr ayat 85 Allah berfirman, dan maafkanlah mereka dengan cara yang baik. Dengar tuh apa kata Pak Ustadz. Dan juga bapak-bapak, meminta maaf itu harus tulus. Jadi sebaiknya menurut saya bapak-bapak langsung aja deh ke si Amin, minta maaf sama dia, ya. Leh, sekali lagi gue minta maaf. Ntar aja maaf aja. Kalau lebaran, itu juga kalau gue mau. Wah, Maaf, Bang Soleh. Bang Soleh. Lah, lu kagak sholat di musola, Min? Iya, lagi kagak enak hatinya. Ya justru itu, lu mestinya ke musola, sholat jamaah. Kali aja Allah kasih lu jalan, biar masalah lu cepat selesai. Ya kan ya tahu sendiri. Enak banget mereka. Si Abang masuk rumah itu assalamualaikum, malah nyap-nyap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang siapa sih Bang yang rese? Siapa lagi tuh kalau bukan si Rohmat, Haji Karim, warga. Masa si Rohmat suruh gue minta maaf karena sudah nuduh Neneng selingkuh? Hah, apa dia gak ingat dulu? Semua warga dengan semangat berapi-api menuduh si Amin temaling tuh. Eh Min, gue minta sama lu. Jangan lu pernah sekali-kali nyusul ke rumah mertua lu ya. Kagak, Be. Bang, itu bukan pemecahan masalah yang benar, Bang. Min, kalau ada telepon dari si Neneng atau SMS, jangan lu balas. Jangan lu jawab. Iya. Astagfirullahalazim. Lu berdua pada istighfar kenapa ya? Ayah, Hah? kita ke tempatnya ibu yuk. Ibu lagi nginep ya di sana. Tapi kan ibu cuma semalam doang. Buri sama ayah dulu di sini, ibu biarin dulu ya. Pandi kenapa sih? Ini ada PR matematika, susah banget nggak bisa dikerjain. Soal matematika kan nggak harus ibu, ayah juga bisa. Dulu ayah sekolah. Nah, mana? Yang mana? Ini. PR ini? Iya. Ini matematika buat SD nih. Iya, tuh kan. Ayah nggak bisa. Ntar dulu dong. Ya. Nah, apalagi enya, zamannya mana ada begituan. Mana sih? Nggak ngerti, Babe. Coba kalau ada si Neneng ya. Ini PR si Pandi udah selesai nih. Ya, boleh nggak Pandi nelpon ibu pakai handphone? Boros-borosin pulsa aja. Pulsa mahal. Nih, Pandi pakai HP nenek aja ya. Kayak kebanyakan duit aja loh. Nanti kalau pulsanya habis nenek beliin lagi ya. Yang penting PR Pandi selesai. Apa? Udah kenapa sih Bang? Gak apa-apa, orang cucu sendiri ah. Emangnya duit tinggal metik di pohon apa? Kamu cucu sendiri Bang. Halo, waalaikumsalam. Halo, Bu. Pandi? Pandi lagi ngapain? Pandi udah makan belum? Pandi udah mandi? Udah ngerjain PR sekolah belum? Udah. Seneng ya ngomong sama ibu? Jangan bilang ayah yang ngomong, cuman tanyain. Ibu sehat-sehat gak? Gitu. Bu, katanya ibu sehat-sehat gak? Kenapa bilangnya dari ayah? Kan tadi jangan bilang. Min, makanya ajarin anak tuh yang lempeng-lempeng aja. Bang Amin masih mau nanyain keadaan ayah. Ibu baik-baik aja, Pandi. Nah, ibu tahu. Pandi pasti nelpon ibu, Pandi mau nanyain PR sekolah ya? Gini aja, Pandi. Sekarang Pandi fotoin PR-nya, abis itu Pandi kirimin ke ibu ya. Nanti ibu bales. Iya, Bu. Iya. Ibu nanyain ayah nggak? Bilang aja ayah sehat gitu. Bu, ayah sehat kok di sini. Min, Nyak tahu lu tuh sayang banget sama si Neneng. Bang, abang kenapa kelihatan sedih gitu? Lagi mikirin si Neneng ya? Iya. Kenapa, Bang? Bang. Ternyata si Amin itu kagak bohong. Dia kagak maling. Gua nyesel udah nuduh dia. Kasian dia. Udah biarin aja, Bang. Lagian mereka itu udah kejem banget sama si Neneng. Pakai nuduh si Neneng selingkuh lagi. Terus mereka berdua itu udah KDRT sama si Neneng. Iya ya, gue jadi bingung. Sementara tuh gue pengen si Neneng sama si Amin balik lagi. Cuman di satu sisi, gue gedek banget sama si Soleh. Dia udah nuduh anak kita macem-macem. Bang, hubungan mereka itu udah konslet. Mau diperbaiki gimana coba? Gimana?